Hapang ni takong te bokosong lam sogo haina hai norokno langmani vlog YouTube channel o thangnai 5 July o nongkhorjak hatei dophani bagui borom ganang David Murasing bini bagui kamini lukurok salprom no surilayo salprom no prayer khailayo abo haikhe no tile mora amsaini kini charta kami o isisa boni bagui rang khollaimani o mangpli nainai di tei lukurok komo bo surlai tongo borok ni sa kaham tongoi sogoi kaham kreng kipil nang tung nei abo haikhe no kamini lukurok isisa manmano kholoi rohana bagai tini no o mangpli nainai di kamini joto lukurok bibinno pusuk kha phurjagai hamjagai samung khlai tong. Ambai puila sini media rokno sing sini borong ganang David Murasing hatei dophano hamjagai thangnai 5 tarik July ni simi nongkhormani mo tabo kok salaimani bisingo gana ono sawi khani sawo ono samina naikani sawo kabani bagai sing je mansak je tuksak sing sini tarasan sini Donjakma, Kalikumar, Murasing, Hamjakma kami sing utumoi je mansak sing je mamani sing kisa rang kholaika o rang no sing sini borong ganang tako David no sing rohana nai tongo engka abani bagai sing rang sini borohya sing bini bagai salprom sing suri tongo sing prayer khai tongo sing prarthana khlai tongo sini borong ganang David Murasing ni bagai abagai sing kok salaimani bisingo omo bo khnaka je bini sak sore kisa hamjang tongo tai bini loge tongnai bo bisa lumui tongkhani sawo abani bagai sing sari gogono sing palkai abono taisa jaja nogo thangai tei nugui tongnai rokni bisingo bo ang kobongna mo chongo suru laina bagai prayer khaina bagai bini bagai kaham krung thangi kipili phaitong engkai omo engkai sing kisisa kholai teliamorani bisingo sini tarasan tei Murasing, Donjakma, Hamjakma, Kalikumar, klai jeng kholmano sing kisa rohana bagai sini jeng media ni puskango ma phaikha kaham krung klaino sogoi thong tei chini manthairo totino manthong abon bagai no jeng salbrom no bini bagai suri tongo prayer khai tongo hambai.